Pa di mynd I ZipWorld! Yay! Helo pawb, what is happening? Siwt mae pethau? Croeso nôl I PopT. Diolch am ymuno fi eto heddi. Arwch croeso enfawr i'r sianel. Lois. Nawr mae Lois gyda fi heddi achos dwi yn ardal hi o'r byd, Ngogledd Cymru. Oherwydd be ni am wneud yw gweithgaredd ti ddim rili licio wneud ar ben dy hunan. Mae fe'n cyrraedd cyflymder o 100 milltir yr awr, 1.5 kilometr o hyd. Mae hwnna bron milltir yn ôl Lois. 0.93. Ie. Wedi gwneud ymchwil twel. Ai. Professional. Professional. Y Zipline Cyflymaf y Byd. ZipWorld yn Bethesda. Ond cyn I ni fynd, cofiwch I Tanysgrifia I PopT. Hoffwch y fideo. A gwasgu'r gloch notifications. Arlein. Should we go? Yeah. Nice one. Woo. Bye. See you later. Croeso I Velocity. Dyna yw'r enw'r Zipline mynd ar. Zippy boys. Dwi wedi cyrraedd! Yes! Mae'n gwallt fi. Dyma'r siop. Merch. The Hall of Fame. Ti'n credu fyddai ar y wal yma ar ôl heddi? Gwyneb enwog o stwdsadwr na popsi. Leinio'r stymog, bach o creisiod, y coffi. Go on, boys. Gweld. Swanky, smart. Cyfforddus? Nafre. Ie? Cynnes. Gynnes? Neis. Shimmy. Hapus iawn? Cyfforddus. Ti'n gwybod pan mae braic fi yn Ie, dyna fi. Diolch. Banta ni! O, mae cael ni'n dechrau redig bach. Oi. Ie, ti'n bach. Nice though. Wff. Ni ar y ffordd fyny. Ar y Range Rover. Sut di teimlo? Bach yn nerfus am mewn ffordd da. Ie. So mae'r mynydd yma mor tal ar Empire State Building yn New York. Ac hefyd mae'r ddŵr da ni'n mynd o draws mor ddyfn ar mynydd ei hunan. Hwna'n nuts. Yeah. So guys, o fan hyn, ni'n mynd o'r holl ffordd lawr I fanna. Dwi'n teimlo bach mwy nervous nawr I fod yn onest. Oi. Edrych yn fe, mae'n holl... Dwi'n gwybod, mae o'n intimidating dydy. Unwaith fyddai ar y llinell, fyddai teimlo saff, so... Ie. Right, so... Ti eisiau fi mynd gynta? Ia, Go, ia. right there, okay. Okay, iawn. Gai cael resbon? Okay, iawn. Did you bring any toys? No, pushing everything. No, okay.
chi? Mi off. Ti'n teimlo? Good. Lois, na weld chi ar ôl, rai? Fingers crossed. Paid gwneud hwnna, no? Fi'n strapped in. Ie. Diolch. Tro, Lois. Oh! Mae mor bell. Hwnna'n bonkers. Chwarae teg. Na, Go. No worries. Kids barod? Enda. Mwynhau. 3, 2, 1. Wow! Okay. So ni wedi gorffen ar y Zip Velocity 2, dyn ni wedi cymryd y kit off ac oedd wel ni yn hollol amazing. Lois, sut ydych chi'n teimlo? Oedd o'n wych. Oedd o'n, dim ond, newch chi weld, ar y GoPro footage. Dim ond Ie. bod fi jyst yn chwerthin. Dyn ni wedi cael look bach ar GoPro Lois, mi just fel... Y cyflymder chi'n teimlo, y ffos ar gwyneb ti... O, conw, sori ni. Whey! Diolch yn fawr i ZipWorld am gadael ni, guys, dod yma heddi. I cloi, profiad gwych, bendant yn dod nôl. 10 out of 10. High fives! Woo! Diolch i chi, guys, am gwylio hefyd. Gobeithio wnaeth chi joio'r fideo. Gadw bod i fi a Lois be oeddech chi'n feddwl am y fideo lawr yn y sylwadau. A lecech chi gweld fi a chi wneud rhywbeth fel hyn eto. Swn i ddim yn dweud na. Swn i'n dweud na, chwaith. Felly gadw bod i ni lawr fyna. Yr unig peth sy'n ôl i dweud yw diolch am wylio. Cofiwch i Tanysgrifio i PopT. Hoffwch y fideo. A gwasgu'r gloch notification. Ni'n gweld chi guys yn y fideo nesaf. Gweld chi guys wedyn. Ta-ta! Bye! Hwyl fawr! Bye bye!